Jo, mäin Numm ass Eilenbecker Norbert. Ech sinn ee vun deene 6 Baueren aus der Ourdaller Genossenschaft. Ourdaller Genossenschaft wëllt heeschen Natur pur vun der Our, transparent, Tracebilitéit a Qualitéit. All déi Produiten, déi mir hei produzéieren, komme vun eise Felder direkt bis op den Dësch. Mir ginn déi net méi aus der Hand, of dat elo eis Moschteren, eis kal gepressten Ueleger, eis Wëllkarprodukte sënn, eisen Hunnig, alles kënnt hei vum Feld a gëtt direkt vum un de Konsument weiderginn. Jo, mir sinn hei am Lein, an engem Leinfeld vun eis. Déi schéi blo Blumm, dat ass dann eben de Fluess oder de Lein. Aus där Planz, wann elo bis d'Bléi verbléit ass, kommen d'Kären. Do gëtt dann Leinsamen oder Leinkären, geschielten Lein respektiv gebrachene Leinkären. Mir maachen dann awer och de Leinueleg hei erauser an d'Leinmiel.